Jotno lamsogo chwng tini paithak eba rosamung tamo nailainai. Ingraji kokbai khe obono conclusion himjago eba Bengali kokbai khe upasangha himjago. Paithak bahai suinai eba paithak tamano him obo chwng cherui nailainai. Norok je khama o suijak nugkha na obono norok buji nadi tei ang obono porina thangya norokno bahai ke suinai obo simano explain khai rwnai. Naidi paithak ni kuno solaimung kwrui mane sana thangkhe nwng je suiye je tamo swrwngmung eba nini je uansukmung obono nini paithak. Paithak wngkha naidi nwng assignment eba project suiye tamo swrwngmung rok mankha tamo nukha amtui no wngnai paithak. Tei amtui bo wngui mano je nwng je topic no tui suikha oro tamo nukha eba saimankha obono paithak hino. Obo nini uansukmung tuise ma suinai. Norok tongmung no tabuk bo bujiya wngui tongkha hinkhe comment box o norokni topic ni mung rohorui mano tei oboni phunukmari thaisa thainai ang suiui eba video fano swlamui rwano. Video no paisakjora naitongma bagui jotono khabai khukbai hamjakma tei chibai maya faro.